أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة بلساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dengan segala nikmatnya Allah Subhanahu wa taala yang Ia berikan kepada kita dapat berkumpul di tempat ini pada pagi hari ini, yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini membuktikan tanda rasa syukur kita akan segala nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, dan mudah-mudahan ditambah keberkahan nikmatnya Allah yang Ia berikan kepada kita, dan mudah-mudahan kita berataan senantiasa diberikan keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan mudah-mudahan kita barataan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita barataan selamat di dunia, terlebih selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Pasal yang ke-9, adab-adab masuk masjid dan adab-adab di dalam masjid. Kemudian di sini yang ke-9 menerangkan, yang mana insyaallah diterangkan tentang adab-adab kita masuk dalam masjid, kemudian adab-adab kita di dalam masjid. Secara umum dulu, tempat ibadah yang disembahyangi orang, kalau secara umum mulai baharian itu ngarannya masjid. Makanya kalau di tanah Arab itu kadada langgar, kadada musalla, kadada surau dan sebagainya, yang ada satu nama masjid. Itu aja. Lalu ada kata-katanya masjid jami', ada namanya masjid gairu jami'. Artinya ada masjid nang disembahyangi Jumat, ada masjid nang kada disembahyangi Jumat, gitu aja. Nah, lalu kiasnya kali enggih napa adab selagi akan datang ini sama aja, baik langgar kah, baik musalla kah, baik surau kah ngarannya, yang penting tempat sembahyang, tempat ibadah dari situ salah. Nah, ini kita pakai sama barataan adabnya. Nah, kada cuma kata-katanya di kitab itu memang masjid, cuma kalau kiasnya tempat ibadah dah, karena inggih orang Arab bahari itu di kitab itu memang masjid saja kata-katanya tadi kembali. Nah, inggih. Dan kita tahu kembali bahwasanya di antara tempat yang paling bagus kata Rasulullah adalah masjid semalam. Nah, jadi kita ini jangan jauh pada masjid. Ya oleh baik artinya kita senantiasa rancak ke masjid, atau kita munkawa rumah jangan jauh pada masjid. Jangan jauh pada langgar. Ya oleh supaya jangan ada alasan kejauhan. Itu oleh. Nah, makanya di orang tuh kadang-kadang karena di sini satu masjid di tanah Arab tuh, karena kada jauh masjid pulang, karena kada masuk, kenapa? Supaya parak lawan masjid. Nah, macam itulah. Ya leh, cuma di orang masjidnya banyak dan baisi. Lah, masjidnya banyak dan baisi. Mun kita juga banyak juga langgar-malanggar, mesti ada baisi. Ya leh, nah ya leh maka nampak sudah ya leh Rasulullah
air zaman itu karena masjid-masjid itu pada-padanya bagus-bagus, pada-padanya langkar-langkar kan. Inggih pada-padanya renovasi berataan. Yalah inggih bungas-bungas masjidnya. Cuma jadi pertanyaannya nang maisinya kadada. Nah kayak itu. Yalah nang maisinya kadada. Nah, jadi penting juga kita aja masjidnya bagus, langkar, yalah inggih bagus dan sebagainya. Cuma kita perhatikan juga maisinya. Nah, kayak itulah. Jadi kita isi juga. Yalah inggih kita napa datangi juga lah. Nah inggih kenapa garang? Karena masjid tadi ada tempat nang paling bagus ya Rasulullah sudah. Kalau pang misalnya leh inggih kamanakah hendak batajak ke rumah, leh hendak batajak ke rumah nih kamanakah nang bagus mandar tuh dicari lo nang parak masjid, parak langgar, yalah inggih parak tempat ibadah itu paling bagus tuh. Yalah inggih jangan di padang hutanan jangan. Misalnya tak murah aja, amun kawan nukar tak larang ada apa? Yalah misalnya kawan nukar. Nah yalah inggih. Artinya apa? Supaya adalah jaka bahasa kitanya tuh kemudahan hendak beribadah kan kita dicari kemudahan. Inggih kita kadang-kadang ngalih itu kenapa kita jauh mengalih-ngalih rumah yang inggih setengah jam masuk ke jalan kan jauh banget berarti itu pulang bajukung pulang setengah jam pulang kan di bandar itu misalnya tuh ya Allah inggih kan jadi ada alasan kadang-kadang ada kawat tulak dan sebagainya. Nah ya Allah nah inggih makanya jar Nabi itu aljar qabla dari hati dulhiga mahiga hanya baulah rumah artinya bagus sah kadakah. Nah itu Allah nah ini bagus alhamdulillah ya Allah inggih parak masjid parak langgar parak musola parak saja artinya kau aja mendatangi eta ya Allah nah inggih mudah-mudahan rajin lah kita ke tempat ibadah lah. Nah inggih nah adab-adabnya yang pertama adalah yang pertama dahulukan kaki kanan waktu masuk masjid sambil berdoa Allahumma ghfirli dunubi waftahli abwaaba rahmatik. Jadi yang pertama adalah dulu adabnya kita ingatkan ini gawiannya Rasulullah masuk masjid musalla langgar dan sebagainya tempat nang baik sunat mendahulukan batis kanan. Sederhana aja nih ya leh sederhana aja cuma apa ini gawian Rasulullah lalu timbul jadi besar jadinya nilainya kita leh inggih sebenarnya masuk keluar masjid masuk keluar rumah dan sebagainya cuma kita ingat kada Nabi itu batis apa garang masuknya. Nah kan ketika sudah ingat mana Nabi itu batisnya batis kanan masuknya ganal harganya. Nah gitulah. Nah inggih bagamatan gitulah bagamatan mulai dari nang kecil. Nah yalah inggih jadi ulama juga mulai dari yang kecil dulu. Yalah biar kada seneng ganal bang aku ya paham supaya sembahyang tahajud rajin itu ganal banget itu. Sembahyang malam itu masuk mengganal amalan ya kada kayak apa supaya kawas puasa sebulan 6 itu ngarannya ganal amalan aja kita mulai dulu nang halus-halus gitu lah kayak mengingatkan batis kanan masuk dalam masjid masuk ke dalam rumah dan tempat ibadah yang lainnya kan hal sederhana hal kecil nih. Nah mulai ya dulu bagamatan ini kada kehendak tuh ngganal badahulu iya kada mau tulus yalah hendak badahulu nangganal badahulu yang ada mau tulus. Nah yalah aja mulai nang halus dah lah yang aleh mulai nang halus dah lah. Nah yalah inggih aku hendak benar padahal aja inggih itu ada pembangunan masjid ya hendak benar menyumbang apa misalnya keramiknya bukan benar jakanya menyumbang 10.000 jen dahulu kayak itu aja jen dahulu nya keramiknya tuh jutaan ngana ya kada jadi jadinya kaina aja ngarga baduiti ya kaganalan ngaranna. Nah, cobaan halus dulu aja barang aja nukar apakah 10.000 dulu barang ya kan itu mulai dari nang kecil dulu. Nah nyala inggih kayak itulah ibadah kadaka wajar sembahyang malam tuh barat benar inggih itu dasar memang paling ganal bang itu ibadah aja nang halus witir aja kah mbak Isa kan halus ngarannya. Nah kayak itulah. Nah inggih kembali lah jadi mulai dari nang kecil dahulu aja ulama mulai dari nang kecil lah inggih mulai dari diri sendiri. Kemudian apa? Mulai dari sekarang. Nah, kayak itu.
Inggih 3M ngarannya yalah inggih mulai dari nang kecil harus senang gana-gana berharap kita nih yalah inggih membasidakah harus senang menggiring orang 1 jutaan 1.000 kah 2.000 kah sama aja inggih puasa kada kalau menggiring orang misalnya puasa inggih bulan Sya'ban sabulanan aja disebut Sya'ban barang kan kayak itu mulai dari nang kecil dah lah kayak ini kan masuk ke dalam rumah batis kanan kan sederhana benar nah cuma aja mulai dah lah. Nah, mudah karena berlanjut, beganal, bebanyak jadinya kan eta. Inggih mulai dari diri sendiri. Aja kada usah manggiring, kada usah manggiring orang mulai saurang aja dah. Nah, ini kada anu pang urang pang badataan kada manggawi jak kuliah juga jangan mulai dari diri sendiri dah. Nah, ya Allah mulai dari sendiri. Kemudian terakhir mulai dari sekarang. Jangan tunggu kaina-kaina. Itu nafsu. Nafsu itu katujuannya ketika kita hendak menggawi ibadah ujar nafsu kaina dahulu. Nah itu nafsu tak kaina mengaina-ngaina akan termasuk daripada itu gawian nafsu. Yalah tinggi amunnya kawa dikarasi dan digasak itu nafsu tak. Apalagi gawian ibadah pian. Inggih lah jangan kayak misalnya contoh tadi lah. Rancak kita kisahkan ya le. Ini contoh mengaina-ngainakan contohnya aja bang. Kenapa? Orang jeleh naik pesawat, inggih bayi di atas awan ketinggiannya asalnya cuaca buruk. Kan cuaca buruk ya le inggih macam-macam tawasul sudah sampai kehabisan sudah di hati nih doa banadar. Ya Allah, amun ulun salamat ya Allah ya ulun hendak bersedekah berkorban sapi seekor. Ganal kada? Ganal. Seekor sapi ganal. Inggih pasti lagi nang gugulakannya pesawat tuh. Alhamdulillah kada ada lagi pilihannya gugur pesawat tuh. Punya kada hancur mati. Ya Allah inggih kada ada hidup kada ada. Ya Allah inggih kada ada. Nah kembali lah. Jadi kemudian apa? Banadar amun ulun salamat ya Allah ya ulun ni kana hendak menyembelih sapi ulun sedekahkan sakampungan kana. Inggih najarnya amun salamat. Inggih salahnya bamula tanang da pesawat nih. Bamula tanang. Kan kaina ini kada langsung Bang. Ini kisah kada langsung. Tanang pesawat sudah bamula kada baguyang benar lagi tuh. Cuma masih di atas kan. Napa? Baubah sudah najarnya. Ya Allah, ulun kambing aja karena ya Allah. Inggih. Bahalus sudah. Inggih, bahalus sudah. Inggih. Kada lawas, kada jauh salahnya aku bilang kalihatan sudah bandara Soekarno Hatta. Misalnya tuh ya Allah inggih bandara ya Allah kalihatan sudah. Napa jar ya Allah ayam aja gini kena. Inggih. Ayam aja. Buah najarnya sudah nih. Inggih sampai sekalinya mendarat sur mendarat ya Allah hintalu aja gitu kena jar. Ini apa ini contoh mengaina-ngaina akan itu contoh. Inggih itu contoh ta. Ini ibadah kayak itu pian. Amunnya nafsu nang mengatur ibadah paret. Oja nafsu kainah aja gin minggu kainah aja gin 4 minggu kainah paret. Ujuran. Lah inggih aku aja hendak umpatan kainah aja. Inggih acara majelis ta'lim ya. Inggih cuma minggu kainah aja. Minggu kainah aja. Sudah sampai minggu nang dicagar direncanakan orang pulang minggu kainah pulang biar. Inggih sampai ini kada datang lagi inggih itu nafsu. Kenapa jadi nafsu? Karena ini menggiring nafsu. Inggih ujarnya dalam hatinya bujur. Jojang kita janaki kita itu bujur-bujur di hati kita nih amunnya pacangan malah mahakan lawan ibadah itu nafsu lain akal lain. Ini nafsu kayak itu pian manan-manan akan supaya kita pinando andaknya sama nafsu di hati akal dalam hati. Kayak pemimpin di maka sarupa para kamber nih. Nah cuma beda amunnya jurusannya apa kebaikan tuh akal. Umumnya jurusannya pinama nangati kebaikan malamahkan kebaikan nafsu tuh. Jadi dipinandui lah. Ini hingga mau pati kata hati jangan. Hati mana? Hatinya ada nafsu ada akal kan. Nah hati-hati tak. Yang kalau pindah salah pinando, kalau pindah salah kiau, kalau pindah salah itihi, soalnya itihi nafsu soalnya. Kayak bujur leh. Ini kayak bujur jar nafsu. Kayak misalnya sudah
misalnya sudah angkuh tuha hanyar karena bamula mau pati urang juga kumpulan ujar nafsu bujur tak itu nafsu tak iya nang tuha ada nih kada anum cuma kada anum lagi kada mun tuha bener inggih lah kenapa karena nafsu kayak itu pang takuni ha orang tak anum tuh kenapa jadi kata tapi ada aku udah tuh aja kayaknya hanya pinaba bakumpul orang pertanyaannya siapa yang kau menjamin sampai tuha hidup kadada na menjamin inggih nang sampai tuha kadada nah ya le inggih makanya hibat nang tuhane inggih Allah kami na anum kenapa garang karena nang tuhani marasai anum amun kami ini kada tahu lagi marasai ka tuha hebat pian berarti ini kada mantangan anu buah jar nang tuha tu jar saraba tapi kau juga pengen ada lagi dua mata kawur sudah nang tuha tu hebatnya bakas anom amun nang anom ini kada tantu tuha nyaleh nah enggih jadi kembali lah jadi jangan kita ini menggiring nafsu jangan lah enggih yang kau nafsu itu menggiring kita nah enggih macam itulah jadi kita pinandu benar mana nafsu mana akal tadi nah sudah kembali nah enggih jadi dahulukan dari nang sederhana itu batis kanan barang masuk ke dalam masjid nyatakan dan biasakan inya pian amun kada ta biasa ngalih karena kiri lah masuk inggih mun bastilah bemandak dulu muka lawang hanyar itu membiasakan menculup kanan nang kanan badahulu menculup tapih menculup baju menculup salawat nang kanan badahulu amun ta biasa pian insyaallah kada nyaman amun nang kiri badahulu insyaallah cuma tak biasa dahulu biasakan ingatkan bujur karena pian kada nyaman lalu menculup batis babai baju kabe salawar kah nang kiri kada nyaman pian nah cuma sudah tak biasa jadi aja sederhana aja kita mulai nang sederhana aja lah nah enggak nah kalau pulang bisa ini dengan doanya Allahumma ufirli dzunubi waftahli abwaab rahmatik ya Allah ampuni bagiku akan segala dosaku dan bukakan bagiku akan segala pintu-pintu rahmat Engkau menghafal berdoa bagus Allahumma ufirli dzunubi waftahli abwaab rahmatik nah, doanya yang artinya ya Allah ampunilah bagiku akan segala dosa-dosaku dan bukakan bagiku akan segala pintu-pintu rahmat Engkau. Nah, ini ngaran pintu rahmat Allah Ta'ala itu di mana? Itu di setiap tempat-tempat ibadah itulah pintu rahmatnya Allah. Di rumah aja dalam kalambu tabukalah pintu rahmatnya Allah. Awam itu. Nah, jadi pintu rahmat Allah itu ada, kayak itu dah. Rahmat Allah itu banyak, rahmat Allah itu ganal ada. Cuma pertanyaannya kita ini paskah menerimanya kadakah? Ya leh, rahmat Allah itu ada terus. Wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Selama ada Rasulullah sudah tadi rahmatnya Allah kada akan pernah putus. Nah, lalu nang jadi pertanyaan kita ini paskah menerima rahmatnya Allah kada paskah kan kayak apa? Tuhan memberi, misalnya orang memberi duit kita kada ada, berarti kada dapat. Orang mau bagi duit, seorang kada ada, taguring kah? Ya berarti seorang kada dapat. Orang berbagi duit tetap aja. Nah, rahmatnya Allah tetap aja ada. Ingin mengalir terus, cuma kitanya nih menerima kadakah? Nah, menerimanya di mana? Di antaranya adalah tempat-tempat ibadah atau tempat-tempat kebaikan. Inda dzikril auliya tanzilur rahmat di antaranya. Ketika kita menyebut daripada riwayat para aulia Allah, orang-orang saleh dalam manakibnya, maka kita mendapat atau turun rahmatnya Allah dan kita dapat Yalah, jadi rahmatnya Allah memang sudah keadaan nih tak. Cuman yang jadi pertanyaan tadi kembali, kita ini paskah menerimanya kadakah? Orang berbagi duit memang berbagi duit, kita adakah kadakah waktu berbagi macam itu aja. Nah, yalah, nah jadi kembalilah. Jadi minta lawan Allah, mudahan pintu-pintu rahmatnya Allah dibukakan. Artinya apa? Kita rajin ke tempat ibadah itu. Masjid tempat ibadah. Macam itu deh. Berarti rahmatnya Allah di sana kita dapat. Ya lagi dan tempat ibadah yang lain lah langgar, musalla, majelis ta'lim, majelis zikir, majelis salawat itu pintu rahmat Allah Ta'ala. Ya lagi.
kita yakin sudah kalau rahmatnya Allah yang kita dapat, insya Allah bala ataupun daripada ujiannya Allah, bala musibahnya Allah Ta'ala hindar. Karena itu yang kita cari ya Ta'ala. Kemudian yang ketiga, dan ditambah salawat atas Rasulullah sebelum doa di atas. Nah makanya kita tadilah kembali kita ini rancak-rancak mencari rahmatnya Allah, rancak-rancak mendatangi tempat di mana turun rahmatnya Allah. Ini pian karena ada tempat nang turun rahmatnya Allah dan ada juga tempat nang turun murkanya Allah, ada juga. Jadi balawan. Nah cuma untungnya ya inggih di kitab itu tiap-tiap majelis kebaikan, tiap-tiap satu majelis kebaikan itu menghapus 1000 majelis nang kada baik. Untungnya itu rahmatnya Allah luar biasa. Ya leh jakanya kada ada majelis kebaikan hancur bertahan sudah. Nah ya leh, nah makanya kita harus ada majelis kebaikan, harus ada. Ya leh inggih banyak kada banyak orang itu nomor 2. Yang penting ada majelis kebaikan, yang ada perkumpulan kebaikan itu harus diadakan. Kenapa? Inilah pintu rahmatnya Allah. Kalau majelis yang baik ditutup, diadakan, majelis yang kada baik yang diadakan, itu ngarannya membuka murkanya Allah. Nah jadi sabuting aja seandainya nih di kampung kita nih ada 1000 majelis nang kada baik, tapi majelis juga ngarannya nang perkumpulan nih inggih pamainan, mabuk, inggih orang berzina dan sebagainya, 1000 macam nah ada di kampung, ada di hujung salehnya di buncok majelis nang baik, berkat nang sabuting tadi Allah Ta'ala hilang akan nang 1000 tadi dan untungnya biar. Nah, ya lagi makanya tadi jagalah, pelihara lah. Inggih ada majelis kebaikan kita dipelihara bujur-bujur. Nang nyata maksudnya tuh didatangi. Itu oleh inggih amunnya gurunya aja saurangan nang datang kada jadi gurunya. Apa aja gurunya? Saurangan aja kayak ini. Nah, itu maksudnya tuh dipelihara lah, dijaga lah. Ada majelis datangi di mana kalian? Gurunya siapa? Asal bagus saja. Ya leh inggih kenapa karena supaya kita menjadikan rahmatnya Allah nang turun banyak. Nah murkanya Allah tadi kada dihilangkan Allah sebab majelis kebaikan tadi itu manfaatnya. Nah itu manfaatnya ya. Nah inggih. Nah kemudian yang ketiga lagi di antara adabnya, dan ditambah salawat atas Rasulullah sebelum doa di atas. Misalnya ditambah juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allahumma ighfirli dhunubi waftahli abwaaba rahmatik. Jadi salawat dahulu inggih hanyar doa tadi. Inggih ulun kaingatan. Inggih dahulu pernah inggih kita beijazah dan sanad nang bacaannya ketika mengucap muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada kalih. Nah, ini bacaannya apa aja? Marhaban bihabibi qurrata aini sallallahu alaihi wasallam. Nah, ini nang doanya nang ketika mencium ibu jari. Nah, katalah nya dua sapan ka mata supaya apa? Supaya jangan sakit mata. Nah itu napa ujar Sidin waktu kami beijazah itu membacanya sesudah ucapan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau di buku lain ketika membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah ini tambah sedikit keingatan lah. Ini kan di buku lain kayak di buku lain lah itu katanya dibaca marhaban bihabi qurrati Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Nah inggih nang salawat tadi itu dibaca ketika jadi buku lain ketika muadzin mengucap asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jujur kada kaita banyak kayak orang mengamalkan namanya inggih ketika itu. Nah cuma ketika kami belajar persi kami lawan guru Wildan Bahari inggih belajar itu sesudah membaca muadzin asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kenapa jadi sesudah? Karena ketika kita muadzin mengucap azan asyhadu anna kita itu sunat mendengarkan, jangan babacaan. Ya kan enggak itu awal di antara awal pembahasan azan nih. Ketika orang azan dari awal sampai akhir itu jangan bapandir masalah apapun. Nah, penang disunatakan mendengarkan. Bahkan di ketika orang azan kita bapandir apalagi pandiran yang ada manfaat misalnya itu mewarisi suul khatimah. Kan kayak itu di antara fadilatnya tadalah.
Nah, lalu ketika kita membaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, jar muadzin jar kita marhaban biha yuqalu Muhammadin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, dibaca sesudah asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Jadi ujar muadzin misalnya kayak asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya kita asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sahati dulu ya Allah nyar inggih manyar marhaban bi habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah kayak itu caranya. Nah lah inggih macam itulah kami belajar bahari. Nah itu supaya keingatan dalam ya. Nah terus ini bagus belajar juga pada tuturutan ya lah. Nah inggih ngarti tuturutan teh inggih syukur nang turuti bujur usia nang turuti salah inggih ya lebih sini turuti salah baliur. Oh diliuri misalnya di orang ada baliur, di orang dicium aja, dikecup aja, kada baliur bang, nyaman sigar mata aja, kada kayak itu. Nah nyatnya tuturutan, lainnya lain tuturutan lawan, beilmu lain, inggih hal lain. Nah sudahlah, nah inggih. Terus. Kemudian lagi yang keempat. Yang keempat salat sunat 2 rakaat tahiyatul masjid. Nah niatnya sajaku salat tahiyatul masjid 2 rakaat sunat karena Allah Ta'ala. Lapasnya usalli sunatan usalli sunata tahiyatil masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Ini di antara penghormatan kita lawan masjid, itu disunatakan sembahyang ngarannya tahiyatul masjid kata Allah. Enggih bisa khusus sembahyangnya, bisa umum. Umum itu artinya apa? Tambah masuk sunat sembahyang. Sembahyang apa kah? Pas waktu isyraq sembahyang isyraq ini. Pas waktu duha sembahyang duha ini. Pas saatnya orang qamat zuhur sembahyang zuhur ini langsung. Nah, macam itulah. Enggih nang kada enggih nang tutur tadi ya. Orang sudah qamat, ini sembahyang sunat masjid dulu. Nah, ya kada beilmu tadi. Padahal apa sunat langsung sembahyang apakah? Nah, kata baru misalnya bayar masuk sayanya orang sembahyang qabliyah zuhur langsung aja qabliyah zuhur kan kayak itu. Nah, ini yang penting ini kalaunya ada waktunya tadi bagus bang sembahyang dalam masjid basing, sembahyang sunat yang lain basing pulang bagus. Kalau ada waktunya ini kada orang qamat sudah. Ini imam sudah usalli, jadi imam sudah sama kapak-kapak sembahyang masjid hanyar. Nah, hitungannya kada beilmu ngarannya. Nah, nyala ini macam itulah. Nah, jadi kembali itu sunat diantaranya sembahyang tahiyatul masjid tadi setelah masuk ke dalam masjid. Nah, nggih. Nah, wallahu a'lam bishawab. Nah, nggih. Wallahu a'lam nggih. Karena yang kita sambung yang kelima membaca subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya.